Cuando cuentan la historia de Villa, yo me siento orgulloso, porque aquí nacieron mis padres, los criaron mis abuelos, cuando no había agua, luz, pistas ni alamedas. Ahora Villa es diferente. La otra vez estaba con mis patas jugando una pichanga en el parque central. Íbamos ganando hasta que pasó Fátima con su tío. Estábamos por irnos. Era tarde y oscuro. Pero tuvimos que pelear para defenderla. Mis patas son buenos patas. Casi le rompen la cabeza al pelado, pero no pasó nada, menos mal. A mí me gusta la gente de Villa. Este es mi barrio. Por la firme, yo sé que si la Vanessa tuviera con quién dejar a su hijo y si tuviera trabajo, las cosas serían diferentes. Si hubiera terminado el colegio, sería diferente. Sería más fácil conseguir una chamba. Hubiera colaborado para llevar a mi abuelita a la posta. Si me hubieran hablado.
Yo también quiero que Villa siga avanzando. Quiero una oportunidad. Les he prometido a mis viejos y a mi abuela que voy a cambiar.